6400 síldartunnur. Tunnurnar er ekki lengur úr. Tré heldur plasti og eru þar framleittar í Noregi. Það var Ísnesið sem kom með tunnurnar til Eskifjarðar frá Noregi í gær. Skipið hafði einnig viðkomu á Djúpavogi, í Vestmannaeyjum, Þorlákshöfn og Grindavík og kom það með rúmlega 25.000 tunnur alls. Finnar eru þeir einu sem kaupa síld í trétunnum, svo nær eingöngu nú saltað í plast. Mikill sparnaður fylgir því að salt í plast, því mun meira af síld fer í hverja plasttunnu en gömlu trétunnurnar. Að sögn búa Þórs Birgissonar, síldar saltanda á Eskifirði, voru saltaðar 35.000 tunnur af síld á síðustu vertíð og eru menn vongóðir að góð síld fáist á þessu hausti. Á Austfjörðum eru menn því önnum kafnir við að búa sig undir síldarvertíð og stór liður í þeim undirbúningi að hafa tunnurnar til hvað.